Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ ဗုဒ္ဓအဆုံးအမ ပိဋကတ်သုံးသွယ် ပျောက်ကွယ်ချိန်ကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လုဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတဂုဏ်ထူးဟေ့လို့ ဇဘူးဖွင့်ပြ တရားဟောဓမ္မကထိက နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် anantaguṇaṃ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ်ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ဂုဏ်တော်ကို sabbadā ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်းအခါတိုင်း vandāmi ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုးလက်ဆယ်ပြ ထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ pariparipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikāramā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayo hoti. Cakkhuviññāṇadhātusampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Uddima purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Uddima purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Uddima purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikāramā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo hoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimā pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ sammanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uthubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yadāyatanaṃ cevāveññāṇadhātuyā taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissahāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ tampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ Sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetāsikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo hoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakanīcadhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhaṃ gajaṃ coraṃ siṅghamānissa tissakaṃ, nāgaṃ vaggaṃ jinorīni hotu me jayamaṅgalaṃ. Jino အောင်သူတကာတို့၏အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ်မြတ်ဘုရားသည် māreca ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာတည်းရှိပလ္လင်လီဝဲ လေကြီးမိုးကြီးပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင်တလှမ်းမကျွမ်းပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်းသိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့ စိမ်းမြညိုလွင်ဘောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကားထင်အရှားပင် သင်္ကားမဆိုင်ငါရပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နှင့်ရဲစင်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသောညာအောင် အတောင်ဟေကျွေးမရင်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့်မာနမင်းကို၎င်း yakkheca ဓမ္မောလှမိုးမိဒီမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရန်မိကြသို့ ဒေါသပြင်းထန်ငါပိန်မှန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရအားသည် တရားသင်ကွာအာလဝက တေဇထံပြင်းဘလူမင်းကို၎င်း gajeca အစွဲထဲချွတ်ရဲ့မွန်လျက် အလုံးဆိုးညစ်အမုံညစ်၍ ရှင်จิตနှင့်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသအငါရှေ့ရှုလာသည် nāḷāgiriṃ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း sorañca တဟုန်ဒီဖြင့် ခရီးဝေးကွာသုံးယူသနာကို လျင်စွာပြည့်စွမ်းတော်မြိုင်နာငါ လူဖုံးလက်ဖြတ်သယုံသတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်သောစိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲတောင်ပြေဟု ဒါရေပြာကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ စိတ်စမနင်းစ အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့၊ အပြစ်ရှာကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ်စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ စိတ်စမဟု သင်ညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ သစ္စာကင်းစ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင်သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း၊ နာဂင်္စာ ဒေါသလွှမ်းမိုးမျက်စောင်းထိုးက အရိုးကြေမွမွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒနဂါးမင်းကို၎င်း၊ ပကင်္စာဉာဏ်မြင် ကင်းကွာအတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင် ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ အဇိနီ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် မန်စွဲကို ချိုးသရပြိုလျက် ရှိခိုးတုတ်ကွာ ပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ဘုရားရှင်၏ မြတ်ရှင်ဘုန်းဘုန်းကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှိချက်ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြတ်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား ဇယမင်္ဂလံ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ ဆုံးဟုသော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် Hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Buddhādhinānubhāvena dunnimitā dumaṅgalā dusatthā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne idha yato āgatānaṃ manopupphaṃso အစဉ်တွင် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေtumhākaṃ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ်ပရိညတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည်ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာနတို့၌ dunnimitā ca ဇနီးတစ်ပေါင်းစုသက်ရောက်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ခွန်လင်းဒ ကြိုးဆိုးသမျှငှက် တောနတ်တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နိမိတ်တို့သည်၎င်း dumaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်း သီတင်းမိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုတ် ယုတ်ယုတ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်းမကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာမကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း dusatthā ca လန့်စိုးရွံ့ထိတ် စိတ်မသန့်ဖွယ် ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရမ်းတို့၏ ဆိုးသွမ်းသောအသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း ဆန်းလည်ကြမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးယုတ်ဆုံး ပုဂ္ဂဝေ တစ္ဆေမင်းစား မာရျာယက္ခယ တိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလန့် အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း၊ ဒုက္ခဗိနာသံ အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူပွက် မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒီနာ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် ဝိနဿန္တု မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက်မရောက် ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkhā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītaṃ buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgataṃ buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannaṃ buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi anāgataṃ buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekahārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummattakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamam. Zālo mahāzālo jālīti mahājālīti. Pugghe apugge sampatti mahāsampatti. Vuṭṭhiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi vācitaṃ. Vutte avutte gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ili mili tili mili yorukhe mahāyorukhe vuṭṭhiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi vācitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. ဗုဒ္ဓၼံ ဘုရားရှင်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံးပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက္ကာ ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ တထာ ထိုတူ မင်းငါ၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံးပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက္ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဗုဒ္ဓၼံ ဘုရားရှင်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံးပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက္ကာ ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ တုံးမှားကောင်းသင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံးပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက္ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ အတိတံ သေ အတိတ်အဖို့၌ အပ္ပတိဟတံ ချည်တားဆိုပိတ် တွန့်လိမ့်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ ဘဂဝတော ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ အနာဂတံ သေ အနာဂတ်အဖို့၌ အပ္ပတိဟတံ ချည်တားဆိုပိတ် တွန့်လိမ့်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ ဘဂဝတော ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ ပစ္စုပ္ပန္နံ သေ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ အပ္ပတိဟတံ ချည်တားဆိုပိတ် တွန့်လိမ့်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ တိဟိ သုံးပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမ္မာနာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့စွာရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မံ ကာယကံ၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့စွာရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တံ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ဝစီကမ္မံ ဝစီကံ၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့စွာရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ မနောကံ၎င်း၊ သဟိ ခြောက်ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမ္မာနာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား သန္ဓဿ ဆန္ဒတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဓမ္မဒေသနာယ တရားဟောခြင်း၌ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝီရိယဿ ဝီရိယတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝိပဿနာယာ ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ ဟာနိယုတ်လျော့ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ သမ္မာရိတ်သား သမာဓိတော်၏ ဟာနိယုတ်လျော့ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝိမုတ္တိယာ အရဟတဖို့ ချမ်းသာ၏ ဟာနိယုတ်လျော့ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဒွါရသာဟိ 12 ပါးကုန်သော ဣမိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော် 6 ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓသာ မြတ်စွာဘုရားအား တဝါ ရည်မြူးခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ရဝါ အချုပ်အချော် ပြောဆိုခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ အဘုဒ္ဓဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီသောတရားသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝေဂဟိတတ္တဉာဏ်တော်နှင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင် ပြုမိခြင်း၏ အဖြစ်သည် နတ္ထိ မရှိ။ အဗျာဝတမနော ကြောက်ညံ့မဲ့သော နှလုံးတော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ အပဋိသင်္ခါရုပ္ပက္ခ အဆင်ခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခရှုခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ အဋ္ဌရသဟိ 18 ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော် 6 ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓသာ မြတ်စွာဘုရားအား နမော ရှိခိုးပါ၏။ တတ္တာနံ ခုနှစ်ဆူကုန်သော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါနံ ဝိပဿိတိခိ ဝိသဘူ စသော ဘုရားရှင်တို့အား နမော ရှိခိုးပါ၏။ တထာဂတဿ ဝိပဿိအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား ကာယဒုစ္စရိတံ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ တထာဂတဿ ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား ဝစီဒုစ္စရိတံ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ တထာဂတဿ မြတ်စွာဘုရားသခင်အား မနောဒုစ္စရိတံ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော် 6 ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓသာ မြတ်စွာဘုရားအား အတိတံ သေ အတိတ်အဖို့၌ ပဋိဟတံ စီတာဆုပ်ပိတ် တွန့်လိမ့်သော ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော် 6 ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓသာ မြတ်စွာဘုရားအား အနာဂတံ သေ အနာဂတ်အဖို့၌ ပဋိဟတံ စီတာဆုပ်ပိတ် တွန့်လိမ့်သော ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော် 6 ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓသာ မြတ်စွာဘုရားအား ပစ္စုပ္ပန္နံ သေ ပစ္စုပ္ပန်ဖို့၌ ပဋိဟတံ စီတာဆုပ်ပိတ် တွန့်လိမ့်သော ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ ဗုဒ္ဓသာ မြတ်စွာဘုရားအား သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မံ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော အမှုသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်ရှေ့သော မရှိခြင်းသည် ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သို့ နာနုပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဗုဒ္ဓသာ မြတ်စွာဘုရားအား သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ဝစီကမ္မံ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော အမှုသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်ရှေ့သော မရှိခြင်းသည် ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သို့ နာနုပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဗုဒ္ဓသာ မြတ်စွာဘုရားအား သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော အမှုသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်ရှေ့စွာ မရှိခြင်းသည် ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သို့ နာနုပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဣမံ ဓာရဏံ ဤအဆောင်သည် အမိ တမနံ ရှင်အ အသမံ တုဘက်လီ မရှိ။ သဗ္ဗသတ္တာနံ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ တာဏံ မှီခိုပုန်းအောင်းရာလီ ဖြစ်၏။ လေနံ လီလျောင်းရာ ဖြစ်၏။ အာနန္ဒ ချစ်သား အာနန္ဒ သံသရာဘယဗီတာနံ သံသရာဘေးကို ကြောက်ကုန်သော သူတို့၏ ဧည့်ခံ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော မဟာတေဇံ ကြီးသောတန်ခိုး တေဇောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စီစစ်မေးမြန်းလော့။ Tattā ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ visaṃ စိတ်သည် na gameyya မကျရောက်ရာ။ Urage ရေ၌ na lageya မငြိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhaya viko အထူးထူးအပြားပြားများစွာသော ဘေးရန်တို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekahārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na ummaṭṭakaṃ ရူးသို့ na ummaṭṭakaṃ ရူးသို့ အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūlakaṃ သွေးဝေမိုက်မဲသော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူတို့သည်၎င်း၊ na hiṃsakā မညှဉ်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathākatamaṃ အဘယ်နည်းဟုမူကား ဇာလော ကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခွန်နှစ်ဆင်း၏ အရှိန်အဆော်နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော မဟာဇာလော နတ်သိကြား နဂါးဂဠုန် ဂုဏ်မှန် ဘီလူး ရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွန်ရက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ္တေ ရေမီးမင်းခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟုဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ရောဂန္တရက သဒ္ဓန္တရက ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟုဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း၊ ဆွံ့ခြင်း၊ နာပင်ခြင်း၊ ရူးသွပ်ခြင်း၊ ပြန့်လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညသော်လီ မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တေ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တေ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဘူတံင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို သဒ္ဓ သဒ္ဓတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ကောဋိဟိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရ၏။ အဝဋ္ဌေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို ဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို မဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ ဒေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အဒေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကို ဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကို မဖြစ်စေရ။ Dhāraṇe ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကို ပြုဆောင်ရ၏။ Adhāraṇe မကောင်းသောအမှုအကုသိုလ်ကို မပြုဆောင်ရ။ အိမ်လိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ မိမ်လိ မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ တိမ်လိ ကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏။ မိမ်လိ မကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ Yo rukkhe သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ Mahāyo rukkhe ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုလီ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေရ၏။ Bhūtaṅgame ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် Tamaṅgalaṃ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောင်ရ၏။ Ānanda ချစ်သားအာနန္ဒာ ခောပန စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi 99 ကုဋေကုန်သောဘုရားရှင်တို့သည် bhāsitaṃ ဟောတော်မူအပ်သည်။ Diṭṭhilā မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏အကြံအစည်ကိုလည်း သိမြင်နိုင်ရ၏။ Daṇḍilā ဓားလှံလေးလက်နှင့် လေးမြားမီးပေါင်း အမြောက်အစရှိသော ဘေးတို့ကိုလည်း မထိမရောက်နိုင်ရ။ Mantilā မန္တရာဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လီ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ Rogilā ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ Khaḷalā ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့ မစွဲကပ်နိုင်။ Dubbhīlā ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်းပြုများသောလီ လွတ်နိုင်ရ၏။ Iti ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုရ္ရေဟိ ဘုရားဆူဆူတို့သည် bhāsitaṃ ဤမျှလောက်အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ Etena tissavasena ဓာရဏပရိတ်တော်တကိုယ်သည် ဤမျှလောက်အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသောစကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် sabbarāgā ခပ်သိမ်းမေကျွန်ုပ်အား သုတ္ထိ ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbarāgā ခပ်သိမ်းတုံ့မာကံ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား သုတ္ထိ လူလီကျန်းမာစိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu.